A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Maaih gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv borqv deix taux zoux maac nyei mienh. Jiex ndaangc mbuo oix gorngv taux deix jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Mbuo haiz jiex mienh gorngv nyei, mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc da'faanh gorngv hiuv fai mv nangc haih janx waac wuov deix mienh nor, mbuo gorngv jai dangc aapv. Jai dangc aapv se jai maaih jai nyei waac gorngv, aapv maaih aapv nyei waac gorngv hnangv naaic nor. Hnangv haaix gorngv yaac gorngv mv hiuv, gorngv mv mengh baeqc. Gorngv daaih meih yaac mv dongh yie, yie yaac mv dongh meih wuov nyungc waac. Yie yaac mv hiuv duqv meih nyei waac, meih yaac mv hiuv duqv nyei waac. Maaih deix mbuo mienh caux janx gorngv waac gorngv mv hiuv, mbuo mienh se daaih gorngv hnangv jai dangc aapv nor. Meih gorngv meih nyei waac, yie gorngv nyei waac wuov nyungc orqc, gorngv haih mengh baeqc. Mbuo mienh gorngv benx waac-beiv daaih se jai dangc aapv. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Mangc faaux wuov ngaanc, domh zong hlang haic, buatc mbuonx njiec daaih, gomv jienv jaax-zorng, Njoux Ziouv haih zorng cuotv ziex nyungc ndiangx. Ndiangx-biangh ndiangx-yangh mbaih daaih, maiv fangx gengh puix duqv nzoih. Lungh ndiev yie zoih, Ziouv zeiv cuotv nzoih, maiv ninh nyei dorngx yiem. Yiem wuom fai mienh, yiem wuov ndaamv-lungh fai yiem ndau-baeng, wuom liouc ndortv mbaeng, gengh se nzuih haic. Naaiv Ziouv zeiv daaih, bun mbuo duqv mangc, duqv hiuv, duqv zaah Ziouv nyei hatc maaz. muoz-doic, mbuo gorngv taux zoux maac nyei mienh. Zoux maac nyei mienh za'gengh benx nyungc gong, jienv haic nyei gong. Mv gunv mbuo hiuv mv hiuv yaac zeiz. Zoux maac nyei mienh se benx ndau waac maaih gu'nguaaz nyei mienh, yungz gu'nguaaz nyei mienh, aengx dorh gu'nguaaz nyei mienh, yietc diuh siang-maengc yiem mbuo cuotv daaih. Liuz aengx yiem mbuo dorh hlo daaih, yiem mbuo njaaux. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo a'hneiv fu'jueiv nyei mv baac mbuo nzorng nqox. Fai maaih deix mbuo liemh nqox liemh fu'jueiv nzorng, mbuo aengx ngopv nqox, mv baac mbuo da'eix ngopv fu'jueiv, baamz nqox yaac maaih. Mbuo qiex jiez daaih, mbuo qiex jiez mbuo nyei nqox, mv baac mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux nor, mbuo da'eix hemx fu'jueiv, gorngv fu'jueiv ziqv mbuo nyei nqox, baamz mbuo nyei nqox. Fai maaih deix mbuo dorh mbuo nyei nqox daaih hemx, dorh ninh daaih ngopv, dorh ninh daaih daanh bun mbuo nyei fu'jueiv muangx. Mbuo oix fu'jueiv hnamv mbuo, mv baac oix bun fu'jueiv nzorng ninh diex. Maaih deix ziangh hoc mbuo oix bun ninh mbuo hnamv mbuo gauh camv ninh diex. Mbuo gorngv nyei waac naaic daaih zatv jienv deix, zatv jienv deix ninh diex nyei. Liuz ceng jienv deix mbuo ganh saauv mbuo ganh zoux nyei gong, saauv mbuo zoux nyei kuv sic, mv baac mbuo zorqv ninh diex zoux dorngc nyei jauv, zorqv ninh diex zoux mv horpc nyei jauv, gorngv horpc nyei waac daaih gorngv bun ninh mbuo muangx. Mbuo oix bun fu'jueiv gauh a'hneiv mbuo, taaih mbuo, ceng mbuo fai? Weic mbuo hnamv daaih mbuo gauh jienh, mbuo gauh guai, mbuo gauh suonc, zoux haaix nyungc mbuo gauh siepv, zoux haaix nyungc mbuo gauh henv, mbuo maiv nangc maaih lamh mun, mbuo yaac gauh mau, mbuo benx sieqv dorn, mbuo mv ndongc ninh mbuo henv. Hnangv naaic mbuo oix bun fu'jueiv korv-lienh mbuo, bun mbuo haaix jangx mbuo gauh jaaix, mbuo gauh hlo mbuo nyei nqox. Maaih deix ziangh hoc mbuo henv fai mv henv, mv baac mbuo oix bun fu'jueiv hnamv mbuo gauh camv jiex ninh diex. Mbuo zoux maac nyei mienh aac, mbuo hnangv deix nor njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc meih mbuo ganh nyei nqox, hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu Giduc wuov nor. Weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv wuov nor. Jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Maanc sic se cih cuotv haaix nyungc mv zuqc. Maanc sic se bun cing nyungc-nyungc ga'naaiv zeiz nyei saah, nyungc-nyungc sic, kang-kang jauv, mv zeiz yietc kang i kang, fai mv zeiz benx diqv dien fai benx yietc buonc. Se gorngv maaih 10 diuc, mbuo daaih zuqc 10 diuc nyei mbuoqc, 10 diuc nyei nyunc aqv. Ging-Sou njaaux mbuo, oix bun mbuo taaih ginx mbuo ganh nyei nqox. Se gorngv mbuo taaih ginx mbuo nyei nqox, mbuo oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv taaih ginx ninh diex. Mbuo zuqc njaaux mbuo nyei gu'nguaaz hnamv yaac taaih ninh diex. Mbuo gorngv nyei waac naaic mv zeiz gorngv daaih bun ninh aiv jienv mingh, gunv zoux gunv zanc, gunv zoux gunv aiv. Mbuo gorngv nyei waac naaic zuqc bun ninh gunv zoux gunv hlang fai gunv zoux gunv jaaix, bun fu'jueiv taaih yaac gamh nziex ninh diex. Cuotv liuz gorngv ninh ganh zoux daaih zanc, ninh ganh bun fu'jueiv buatc nyei, mbuo tengx ninh beu mv baac mbuo mv haih beu duqv mbu'ziex. Naaiv se yiem ninh ganh cuotv daaih. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh aah, Ging-Sou njaaux mbuo m'sieqv dorn. Ging-Sou njaaux naaic ninh mv gorngv heuc mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei nqox. Ninh njaaux m'jangc dorn oix zuqc hnamv mbuo nyei auv, korv-lienh mbuo nyei auv. Mv baac ninh njaaux m'sieqv dorn se oix zuqc mbuoqc, oix zuqc muangx, yiem maanc sic mbuoqc mbuo nyei nqox, hnangv jiu-baang mbuoqc Giduc nor. Jiu-baang mbuoqc Giduc se gorngv haaix nyungc Giduc mbuox mbuo zoux, jiu-baang ei jienv Giduc nyei leiz zoux. Mbuo zoux auv nyei mienh, zoux maac nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor yiem maanc sic mbuoqc mbuo ganh nyei nqox. Bun cing gorngv m'sieqv dorn mbuoqc mienh naaic mv baac aqc duqv mbuoqc nyei. Liuz mbuoqc ganh dauh m'nziex gauh hec, dien bei mbuoqc mbuo ganh nyei nqox naaic gauh aqc. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih mbuox mbuo mbuoqc ganh nyei nqox. Mv zeiz mbuoqc laangz zaangc mienh nyei nqox. Mv zeiz mbuoqc wuov biauv-hlen wuov buonc nyei nqox. Mv zeiz mbuoqc wuov laangz ziouv nyei nqox. Mv zeiz mbuoqc ga'hlen nyei mienh mbuo buatc maaih mengh maaih hoc ziangh duqv longx nyei, ziangh duqv wuonv nyei, ziangh duqv nernh nyei, cong-mengh hlang nyei wuov deix hnangv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mbuoqc mbuo ganh nyei nqox. Da'yietv kang gong mbuo zoux maac nyei mienh mbuo ganh zuqc hiuv. Se gorngv meih mv mbuoqc nqox nor, meih yaac mv haih njaaux fu'jueiv mbuoqc meih nyei nqox lorqc. Mbuo kungx funx mbuo ganh nyei buonc, mv baac nqox nyei buonc mbuo mv funx. Mbuo nzaaux nqox daaih gorngv bun fu'jueiv muangx, gorngv bun fu'jueiv nzorng, gorngv bun fu'jueiv nqemh ninh diex. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc mbuoqc, mbuoqc nqox se hnangv mbuoqc Giduc nor. Se gorngv meih ndaam jienv Giduc nyei mengh, meih za'gengh zoux daaih puix Giduc mienh nyei m'sieqv dorn nyei fai? Ging-Sou gorngv, yiem loz-ngaengc waac maaih ziex dauh M'sieqv dorn mbuoqc ninh ganh nyei nqox, heuc ninh nyei nqox zoux ninh nyei ziouv. Laaix ninh mbuoqc ninh nyei nqox, laaix ninh muangx ninh nyei nqox. Hnangv naaic ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo zeiv-fun zeiv-faqv hiaangx daaih cong-mengh camv nyei, maaih ziex nyungc haih linh jienv daaih taux ih jaax hnoi nyei mienh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv se gorngv mbuo hnangv nor njaaux liuz, dieh hnoi nor, fu'jueiv za'gengh ziouc mbuo nzengc. Fu'jueiv naaic ninh maiv lamh kaux dorngx. Fu'jueiv ninh haiz mbuo hnangv nor gorngv hnangv nor hemx naaic, ninh mbuo mv baac hnyouv mv baengh orn. Ziex nzunc mbuo gaav laaic zoux gorngv nqox zoux sic mv benx, nqox mv ziangh horngh, mbuo hemx bun fu'jueiv muangx liuz, mbuo aengx oix caeqv biauv, aengx oix caeqv coux. Caeqv se bun nqoi, mv zeiz gorngv mingh caeqv coux lorqc. Mv baac gorngv taux nzunc baav mbuo qiex jiez daaih mbuo hnamv mbuo zoux maac nyei mienh nzengc-nzengc. Meih bueix wuov haav meih ganh bueix, yie ganh dorh jienv fu'jueiv, yie ganh bueix yietc qongx gen, meih ganh bueix yietc qongx gen, sueih binc meih aqv. Yie mv oix coiv meih, yie mv oix mangc meih. Liuz mbuo gorngv taux, se gorngv dieh hnoi gu'nguaaz hlo daaih nor, meih gomv siang-biauv daaih, aa maa mingh caux meih yiem orqc. Fai mv zeiz nor, aa maa caux die bun nqoi bun die yiem naaiv, aa maa mingh wuov. Meih naaic gaax fu'jueiv za'gengh fu'jueiv oix bun hnangv nor bun nqoi nyei fai? Fu'jueiv naaic gorngv haaix nyungc yaac baac ninh daaih saauv jienv ninh die nyei buonc nyei. Ninh die yaac benx ninh nyei diex, ninh yaac benx ninh diex nyei nziaamv-fei. Fu'jueiv se mv zeiz daan mbuo ganh haih maaih daaih, maaih ninh diex nyei buonc nyei. Hnangv naaic mbuo mv dungx kungx hnamv gorngv ninh diex mv benx, ninh diex mv maaih banh zeic, ninh diex lueic haic, buoz-njormh aanx haic, buoz-njormh hmuangx haic, mv maaih haaix nyungc mengh dauh, mv maaih haaix nyungc mengh hoc, mv maaih haaix nyungc buonv, mv maaih haaix nyungc jaax-dingh jaax-ndiev wuonv nyei siou jienv bun fu'jueiv. Mv haih lorz zinh lorz nyaanh, mv haih zornc kungx haih longc hnangv, mv haih zaangv kungx haih baaic hnangv. Mbuo ziouc longc nzengc qaqv maeqv mbuo nyei nqox bun mbuo nyei fu'jueiv muangx. Mbuo mv dungx hnamv jienv mbuo hnangv nor zoux liuz mbuo mengh dauh gauh longx. Mbuo mv dungx gaav laaic hnangv nor zoux liuz fu'jueiv ziouc gauh taaih mbuo. Mbuo mv dungx gaav laaic zoux gorngv hnangv nor zoux liuz nor, yangh naaiv jiex mbuo mengh gauh longx. Mbuo mengh dauh za'gengh yaauc dingc aqv, mbuo duqv yietc norm domh ningv ndongx jienv. Mv zuqc nor fu'jueiv yaac a'hneiv mbuo, mbuo nyei domh mienh yaac a'hneiv mbuo hnangv. Mbuo dauh nqox naaiv daaih mv dorngx yietc dauh juov. M'sieqv dorn aac, ziex nzunc mbuo hlorpv jienv gu'nguaaz. Mbuo longc gu'nguaaz mbuo hnamv guaax nyei, mv baac dauh guaax diex mbuo cih cuotv mi'aqv. Mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic mbuo mv funx ninh nyei buonc. M'jangc dorn hnangv norm dorngx maaih lamh hnamv. Mbuo njaaux fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo hemx mbuo nqox nyei ziangh hoc, fu'jueiv nyei i norm-norm haiz jienv, i norm m'zing mangc jienv, mbuo oix bun fu'jueiv hnangv daaih nor hnamv. Nzunc baav mbuo qiex jiez daaih, mbuo daanh gorngv mbuo nyei nqox naaic, fu'jueiv zungv oix zuqc bingx jienv nyiemv. Mbuo gaav laaic zoux mbuo jaa gorngv doqc ninh aqv, fu'jueiv jaa a'hneiv mbuo fai? Mbuo laaic zoux mbuo nyei mengh dauh longx, mbuo nyei benx kuv mienh, mbuo oix duqv mienh taaih mbuo, mbuo ziouc longc nzengc qaqv taaih mbuo ganh liuz zorqv mienh caaiv jienv. Hnangv nor naaiv, meih hnangv daaih nor haih souv duqv wuonv. Ging-Sou gorngv oix zuqc mbuoqc se oix zuqc mbuoqc. Longx ciouv hnangv haaix yaac baac, meih mv duqv nangc mangc duqv ninh piex jiex ndaangc. Meih dorh jienv gu'nguaaz, ziex nzunc mbuo ganh zorqv mbuo nyei lai-hnaangx zouv zouv zuoqc, uix gu'nguaaz mbuo ganh zorqv nyanc beuv mingh. Mv nzunc aqv, nqox maaih nyanc maiv nyanc baac, hnyouv sie mv sie sueih binc ninh, oix nyanc meih ganh mbienv meih ganh lorz. Mbuo hnangv nor zoux nyei fai? Zoux haaix nyungc yaac baac, gorngv dien haaix nyungc yietc joux i joux, mv dungx lorz meih naaic die. Mbuo duqv jiex nyei fai? Gu'nguaaz faix nyei ziangh hoc, ziex nzunc mbuo i hmuangv nzaeng jaax daaih qiex jiez daaih, mbuo hlorpv jienv gu'nguaaz biaux, biaux go go nyei, hnamv jienv bingx jienv mbuo ganh dorh. Daan mbuo hlorpv jienv gu'nguaaz mingh hnangv, gu'nguaaz zungv nyiemv aqv. Yietc gau yiem biauv juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, taux ziangh hoc hopv nyorx mbuo hlorpv daaih bun ninh hopv nyorx, ninh ziouc hopv. Mv baac se gorngv mbuo dorh jienv mbuo nyei gu'nguaaz biaux mingh, taux ndaamv-jauv ninh daaih hnangv naaic nyiemv jienv mingh aqv. Meih bun ninh hopv nyorx, nyorx ninh yaac mv hopv. Heuc ninh zoux haaix nyungc ninh zungv mv zoux aqv. Mbuo hnamv daaih fu'jueiv qiemx zuqc maac hnamv qiemx zuqc diex fai? Gu'nguaaz hnangv haaix yaac baac ninh qiemx zuqc diex nyei. Hnangv nor nor mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo se benx yietc dauh ziangh horngh haic nyei auv, mbuo se benx yietc dauh mengh dauh longx haic nyei auv, mbuo se benx yietc dauh maaih banh zeic haic nyei auv. Se gorngv mv maaih mbuo dauh auv nor, meih dauh nqox daaih zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo zuqc zorqv ninh pitv guangc, zorqv ninh patv guangc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nyungc maac, fu'jueiv yaac mv haih taaih meih mbu'ziex lorqc. Mbuo mangc ziex doix mienh dongh ninh mbuo bun nqoi doic, mbuo gaav laaic zoux gorngv, ih zanc naaiv se gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux liuz aeqv, oix zuqc bun nqoi doic, bun nqoi doic liuz nor, mv oix bun fu'jueiv mangc ninh diex. Mv baac ziex doix mienh bun nqoi liuz, ninh mbuo nyei fu'jueiv yaac daaih zuqc bingx jienv fungx nyaanh bun ninh diex longc, bingx jienv zorqv ga'naaiv bun ninh diex, bingx jienv maaiz ga'naaiv, maaiz lui-houx bun ninh diex, zorng ninh diex. Weic haaix diuc? Weic zuqc hnangv haaix yaac baac longx ciouv wuov dauh benx ninh mbuo domh mienh. Ninh mbuo oix i bung zungv yiem, i bung zungv hnamv, i bung zungv dorh, mv zeiz gorngv laaix diqv dien haaix nyungc sic daaih ziouc maeqv nqoi daaih mbuox fu'jueiv, mv dungx mangc meih die, mv zeiz hnangv nor. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Dongh meih yie hnamv yiem yie nyei hnyouv, ndongc dorh guaax nqoi, hnomv yaac gengh ndaangc. Yietc liuz meih zaamv yiem yie nyei hnyouv, yiem Ziouv nyei hnamv gengh maiv haih zaamv. Yiem yie nyei hnyouv yie yaac hnamv meih, yie gengh a'hneiv duqv meih puix zeiv, buangh hnyouv buangh eix, sienx meih nduqc dauh haih zoux duqv Ziouv goux yie yietc seix. Za'gengh hnamv meih yietc liuz yietc seix, maaih zeiz daaih naanc, yie lengc gouv meih, meih gunv bungx hnyouv yie lengc nyei waac, zungv maaih bungx ndorm yiem Ziouv nyei en. Gengh dongh meih niaa, dongh yie mbeix buatc yiem yie nyei seix, hnamv jienv duqv buangh, gengh maaih meih hnamv bun yie nyei seix, maaih zeiz mbeix mbeix, za'gengh zien nyei. Za'gengh hnamv meih yietc liuz yietc seix, maaih zeiz daaih naanc, yie lengc gouv meih, meih gunv bungx hnyouv yie lengc nyei waac, zungv maaih bungx ndorm yiem Ziouv nyei en. Dongh meih nduqc dauh, dongh yie hnamv jiex, yiem mbuo yietc seix hnamv mingh wuov ndaangc, beiv hnangv dongh koi yietc liuz meih nqaai, yietc liuz dongh hnyouv dorngx mbuo nyei jaax. Mienh muoz-doic aac, gorngv nyei waac se hniev deix nyei, mv baac mbuo ganh longx-longx nyei hnamv mangc gaax. Ziex nzunc mbuo nyei ga'qiex se mv zeiz hungh hec, mbuo nyei waac yaac mv zeiz gorngv heng. Mbuo gorngv nyei waac nzengc-nzengc camv. Yie gorngv mbuo yiem biauv, maac caux mbuo dorh gu'nguaaz nyei mienh benx sieqv dorn wuov dauh gauh camv nzengc nyei saah. Hnangv nor nor gu'nguaaz naaic mbuo ganh dorh camv jiex. Maaih haaix nyungc mbuo yaac gauh hiuv duqv fu'jueiv nyei hnyouv jiex. Aav dangh maaih haaix nyungc mbuo mv buangv hnyouv, mbuo gorngv nyei ziangh hoc fu'jueiv yaac haiz camv jiex se mbuo ganh gorngv mbuo nyei m'jangc dorn bun fu'jueiv muangx, zoux bun fu'jueiv buatc gorngv maa mv taaih diex, liuz i hmuangv yaac mv maaih haaix nor, zoux bun fu'jueiv yaac nzauh. Maaih deix fu'jueiv faix nyei, domh mienh nzaeng jaax daaih nauc-nauc nyei, ciouv-ciouv nyei hnangv nor zoux, zoux bun fu'jueiv nyiemv tin deic nyei, mv hiuv duqv tiux mingh ziouc haaix dauh. Naaiv se benx ndo waac fu'jueiv nyei hnyouv naanc, zoux bun ninh mbuo haiz mbuo nyei biauv se mv zeiz siouv nyei. Maaih deix domh mienh zoux maac wuov dauh ciouv daaih aeqv, zoux daaih hoic zoux bun ndo waac ninh mbuo zoux nyei jauv yietc zungv za'naaic gamh nziex daaih oix zoux yaac mv benx zoux, oix gorngv gorngv mv oix die yaac mv oix gorngv, gorngv oix die yaac maiv doic gorngv, zoux bun mbuo za'naaic gamh nziex haic nyei wuov. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnangv nor nor, zoux bun fu'jueiv za'gengh maaih ziex nyungc naanc cuotv daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, bun mbuo longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei corngh. Mbuo ganh dorh mbuo yaac dorh mv junh, mv baac mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo dorh gauh camv liuz mbuo oix zuqc gauh longx gauh yaauc. Fu'jueiv nyei die hnangv haaix yaac baac longx ciouv, ninh mbuo hnamv nyei mbuo mv dungx tengx mbuo ganh jiex ndaangc. Nzunc baav mbuo hnamv daaih, se gorngv nzaeng liuz, nyiemv liuz, bun fu'jueiv korv-lienh liuz mbuo, yangh naaiv jiex se gorngv mbuo bun nqoi doic nor, bun fu'jueiv mangc mbuo, goux mbuo. Nqa'haav hingv mv dungx mangc meih die, mv dungx goux meih die, weic zuqc meih die mv benx. Fu'jueiv ninh mv maaih nyungc hnyouv. Fu'jueiv yaac yuonh nyei, fu'jueiv oix i bung zungv yiem. Liuz nzunc baav mbuo hnamv daaih mbuo bun nqoi doic. Yie gorngv jiex nyei se gorngv haaix dauh mingh jiex wuic, se gorngv mbuo i hmuangv nzaeng liuz jaax fai mbuo za'gengh haiz muangx daaih mv oix diev nor, mbuo gorngv, se gorngv mbuo leih fai bun nqoi doic, mbuo naaic gaax fu'jueiv meih oix caux haaix dauh yiem. Fu'jueiv naaic mbuo hnamv taux gorngv ninh mbuo haih hnangv nor hnamv aqv. Mbuo naaic ninh mbuo maah, ninh mbuo gorngv mv caux maa yiem yaac mv caux die yiem, ninh mbuo ganh yiem. Da'faanh ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo ganh haih ziux goux mangc ninh mbuo ganh nor, ninh mbuo mv zuqc caux mbuo yiem aqv. Weic naaiv ziex nzunc nyei mbuo zoux maac nyei mienh mbuo haih bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv, weic zuqc mbuo gaav laaic zoux gorngv mbuo hemx ninh diex bun ninh muangx, mbuo daanh ninh diex bun ninh muangx, mbuo zorqv yietc zungv nyei maeqv bun ninh mbuo muangx. Gaav laaic zoux ninh mbuo gauh hnamv mbuo, gauh korv-lienh mbuo, gauh oix tengx mbuo. Mv baac mv zeiz niaa, taux ziangh hoc ninh mbuo zungv caux mbuo yiem. Se gorngv haih zoux duqv nor, ninh mbuo oix i bung zungv juangc jienv yiem. Weic zuqc fu'jueiv nyei njien-youh se buatc domh mienh i bung horpc fim dongh eix nyei, horh norh nyei yiem se dongh naaiv aqv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo longx-longx nyei hnamv nor, mbuo zoux maac nyei mienh ziex dauh maaih deix njaaux fu'jueiv gorngv, meih die naaic mv dorh meih, meih die mv hnamv meih yaac mv korv-lienh meih, meih nyei die naaic hnangv haaix nor haaix nor zoux doqc bun meih. Mienh muoz-doic, naaiv se dongh waac haih hoic taux fu'jueiv nyei hnyouv, zoux bun ninh mbuo yiem yaac nzauh, mingh yaac nzauh. Oix tengx dauh yaac korv-lienh wuov dauh, oix hnamv wuov dauh yaac korv-lienh wuov dauh. Ninh mbuo mv haih caeqv, ninh mbuo mv haih bun nqoi, weic zuqc hnangv haaix ninh mbuo zungv oix mbuo i dauh juangc jienv yiem. Hnangv naaic maaih deix, se gorngv ninh bun nqoi doic fu'jueiv caux maah yiem, mv baac ninh mbuo yaac jangx ninh mbuo nyei diex nyei. Nzengc-nzengc camv fu'jueiv nor duqv caux maah yiem oc, ei leiz fai ei mienh ginv nyei jauv nzengc-nzengc hnangv nor camv. Mv baac mv zeiz gorngv bun cing gorngv ninh mbuo za'gengh nzorng haic ninh diex, nzorng haic mv oix mv hnamv ninh diex, mv zeiz. Ninh mbuo corc hnamv nyei, corc jangx nyei, mv baac se mv haih duqv juangc dorngx yiem hnangv. Hnangv nor naaic mbuo lauh mv lauh mbuo zanc-zanc nzaeng jaax, zanc-zanc gorngv, zanc-zanc dorh ninh mbuo dorngc nyei jauv daaih saauv bun fu'jueiv muangx, jaa gorngv, jaa zoux, bun nqox gunv zoux gunv kouv, gunv zoux gunv qiex jiez, gunv zoux gunv mv maaih lamh hnamv dorngx. Dieh hnoi nor ninh ziang naaic mv maaih lamh hnamv dorngx, mv gunv meih ganh fai fu'jueiv, zoux bun ninh mbuo ziang naaic haaix jangx mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, la'guaih yiem la'guaih ziangh hnangv wuov. Fai maaih deix zuov bingx jienv cuotv ga'nyiec mingh lorz ga'nyiec nyei. Weic zuqc yiem biauv nyei mbuo gunv njiec, yiem biauv nyei mbuo gorngv duqv, yiem biauv nyei mbuo kuatv duqv yietc dangh hnangv naaic ninh mbuo zeiz mingh lorz ndau wuov, hungh hec duqv gorngv, hungh hec duqv goux nyei wuov deix wuov. Dongh deix mienh ninh mbuo ziouc hec duqv mingh lorz ga'nyiec lunx nyei oc. Nzengc-nzengc cuotv mingh lorz naaic lorz lunx nyei wuov baan mienh. Maaih deix mv zeiz gorngv ziangh dongh ndongc haaix nzueic mv baac se gorngv mienh nyei eix leiz mau ninh mbuo ziouc oix, ninh mbuo ziouc eix aqv. Mv baac naaiv mbuo mingh gorngv ninh mbuo fai gorngv ninh mbuo mv benx, ninh mbuo mv ziangh horngh, naaiv se gorn-baengx yiem meih daaih orqc, yiem mbuo ganh sieqv dorn zoux maac nyei mienh cuotv daaih. Hnangv nor jangx jienv gunv mbuo dorh jienv gu'nguaaz faix, dorh jienv gu'nguaaz hlo, mangc jienv fu'jueiv mingh, mv baac jangx jienv mv dungx bungx lorz yaac mv dungx bungx ndortv ninh diex. Mbuo horpc zuqc lorz za'eix hlorv zunv mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei hmuangv doic horpc fim dongh eix nyei horh norh nyei yiem. Mv zeiz nzaeng jienv jaax nauc-nauc ciouv-ciouv nyei bun fu'jueiv muangx. Mv zeiz hnoi-hnoi bun ninh haiz mbuo nzaeng jienv jaax, hnoi-hnoi haiz mbuo daanh jienv, meih daanh yie, yie daanh meih. Naaiv hnangv nor zoux liuz nqa'haav hingv fu'jueiv maaih jaa nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac zuotc jienv zoux. Ziex nzunc mbuo hnamv fu'jueiv, mv baac mbuo nzorng ninh diex. Mv baac se gorngv mbuo hnamv longx nyei, mbuo funx longx nyei. Mv gunv gong mbuo haiz zoux gauh camv ninh mbuo mv baac maaih nyei. Nzunc baav mbuo haiz jangx nyungc-nyungc mbuo ganh zoux nor, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc lorqc. Se gorngv mbuo saauv longx, mbuo funx longx, mbuo mv zuqc funx go, mv baac mbuo funx taux hnoi-hnoi zoux nyei gong-buonc. Mbuo zoux nyei dongh nyungc, mienh zoux nyei dongh nyungc, mbuo daaih daaih beiv jienv zoux, beiv jienv mangc, beiv jienv saauv mangc maah, mbuo zungv saauv duqv cuotv ninh nyei gong-buonc nyei. Mbuo mv dungx hnamv haaix nyungc yaac baac, mv dungx tengx mbuo ganh jiex ndaangc, mv dungx congh mbuo ganh jiex ndaangc, mv dungx bouc mbuo ganh jiex ndaangc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux jiex ndaangc, mienh yaac mv haih yiem. Se gorngv mienh hnangv nor njaapc mbuo, mbuo yaac yiem mv orn zeiz nyei saah. Hnangv nor jangx jienv fu'jueiv qiemx zuqc i bung domh mienh, i maengx domh mienh tengx goux, tengx mangc, tengx piun. Fu'jueiv mv qiemx zuqc yietc bung hnangv, ninh qiemx zuqc i bung. Mbuo ganh i hmuangv mbuo gaav laaic zoux nauc-nauc ciouc-ciouv nyei yiem, se mv haih yiem nor mbuo bun nqoi doic. Mienh muoz-doic, mbuo bun nqoi doic liuz, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv nyei wuov norm naanc gauh hlo jiex. Norm naanc se yietc liuz yietc seix naetv jienv zoux bun mbuo mv maaih baengh orn. Haaix zanc mbuo yaac maaih dorngx nqemh, maaih dorngx daanh jienv mbuo ganh nyei. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv nor, mienh muoz-doic, mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv liuz, tov Ziouv tipv qaqv bun meih yaac bun mbuo hmuangv doic baengh orn nyei yiem oc. Diex hnoi mbaengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.